Badut ka palhasu nu'udar profisaun ida atu anima ema seluk, ho karáter kómiku oioin ne'ebé aprezenta husi badut ka palhasu hodi hatudu jestu hamnasa, tanis no goza. Ema ne'ebé hatudu espresaun hanesan ne'e ema bolu naran animadór badut ka palhasu. Ida-ne'e iha signifikante katak ema ida ho nia vontade rasik hakarak anima ema seluk, sein iha intensaun atu hetan atensaun husi objetu refere. Jeralmente, karáter badut ka palhasu ne'e iha oin rua: badut maskot no badut ho karakterístika. Daudaun ne'e iha kapitál Dili famozu ho badut karakterístika ne'e. Iha ona joven balun ho inisiativa rasik hakarak sai animadór badut ka palhasu ho karakterístika, hodi uza kostum badut ho karakterístika oioin husi dezeñu personajen filme, hanesan husi dezeñu animadu, animasaun no filme super-erói nian. Iha tinan 2020, Abraão Ximenes, mane husi munisípiu Lautém, hanesan funsionáriu iha universidade privadu ida iha kapitál Dili, hakarak atu halo surpreza ba nia kolega ne'ebé halo graduasaun, hodi uza kostum badut ka palhasu karakterístika nian. Hahú husi momentu ne'ebá, iha ema lubun ne'ebé asiste serimónia graduasaun ne'e. Interesante, ho prezensa badut ka palhasu ne'e, no hakarak atu hasai imajen hamutuk, no hahú husi ne'e kedan, Abraão iha hanoin atu dezenvolve profisaun ne'e, hodi halo animasaun iha fatin públiku, liuliu iha Jardín kapitál Dili. Loloos ne'e, badut ne'e la iha inisiativa, la iha inisiativa, la iha planu atu halo badut ne'e. Foufoun ne'e akontese iha UNPAZ ne'e duni, akontese UNPAZ, iha momentu wisuda, iha 2020. Momentu ne'e, ha'u hakarak sosa boneka ida, atu fó surpreza ba ha'u-nia ex-namorada, atu fó surpreza ba nia. Maibé ha'u uza, komesa mai tama UNPAZ ne'e, ema barak mak iha interese hakarak hasai foto. Momentu ne'e mak hakarak hasai foto, depois barak mak husu, dehan gratis ka selu, mas komu ha'u mós iha hanoin tiha ona, ternyata ema hakarak hasai foto, depois ema hakarak selu, entaun prontu. Ida-ne'e kedan ha'u print surat-tahan ida, ha'u print surat-tahan ida, ha'u hakarak, ha'u tau iha ne'ebá ne'e, ha'u dehan hakarak hasai foto selu 50 sen. Entaun prontu, komesa husi jam 11 to'o jam 1, ha'u hetan tiha 28 dolar. Ha'u hetan tiha 28 dolar, prontu, bá fali wisuda kedua, segunda-feira nian mós ha'u hetan fali 30 dolar. Entaun osan ne'e ha'u bele uza ona. Entaun tuir fali tinan foun ha'u bá lori boneka ne'e bá fali foho, ha'u-nia munisípiu rasik. Ha'u bá ne'ebá mas ema ladún iha interese, depois ema balu trata ha'u, ha'u halo arbiru. Depois ha'u lori mai fali Janeiru, ha'u lori mai fali B.J. Habibie. Bá fali B.J. Habibie halo animasaun ne'ebá, to'o ne'ebá, ha'u oras ida, ha'u bele hetan 20, hetan 15 dolar hanesan ne'e. Entaun tuir fali mai, ema hakarak hasai foto nafatin, depois balu posting, balu request dehan boneka seluk iha ka lae. Entaun prontu ha'u sosa fali boneka panda, tuir fali panda, tuir fali Minnie Mouse ho Spider-Man. Tuir fali mai mak ema hakarak boneka seluk, entaun prontu agora daudaun boneka hamutuk hitu tiha ona. Hitu tiha ona, tolu agora iha dalan tan. Foufoun ne'e ha'u sosa iha plaza, ida 200 dolar. Ha'u sosa iha plaza 200 dolar, hotu-hotu iha panda, Mickey Mouse, Minnie Mouse, Spider-Man, hotu 200 dolar. Ne'e iha plaza. Sira seluk ne'e mak ida 2 juta 500, ne'e husi Indonézia, Jakarta sira-ne'e, Malang sira. Loloos ne'e la iha planu, la iha inisiativa atu halo buat sira-ne'e. Tanba de'it, ha'u iha interese katak ha'u sosa karun, mas ha'u rai iha uma mós, ha'u-nia osan ne'e ha'u sosa ne'e la fila. Entaun prontu ha'u mós komesa ne'e, ha'u hala'o tiha, foin iha hanoin katak buat ne'e mós iha di'ak ida, iha animasaun di'ak ida, entaun prontu ha'u bá lori ba B.J. Habibie, komesa ema hasai foto, entaun tuir mai ema request, request dehan boneka seluk iha ka lae, boneka seluk iha ka lae, entaun prontu komesa ida-ne'e mak ha'u sosa fali seluk, sai iha ne'ebá foin liafuan badut ne'e foin mosu. Primeiru, ha'u halo animasaun iha maluk sira-nia fatin defisiente iha Ahisaun. Ha'u halo animasaun iha ne'ebá. Ha'u fila fali mai, komesa ema balu husu ona, balu husu nomor telefone, balu komesa telefone ona ha'u dehan bele ka lae, bele halo animasaun iha ha'u-nia oan nia aniversáriu ka lae. Entaun prontu iha ne'e, ami mós iha hanoin katak, oh, ternyata iha parte ida mós ema hakarak kontaktu ita hodi bá halo animasaun sira-nia aniversáriu. Entaun prontu, komesa ida-ne'e, ami mós iha jere ona katak oras nia presu ne'e oras ida ba 10 dolar. Entaun tuir fali mai, ema hakarak buka tan boneka seluk, entaun prontu boneka mós agora aumenta barak tan de'it, barak tan de'it. Entaun ami-nia servisu ne'e bá halo animasaun iha B.J. Habibie ou Motael, alende ne'e mós bá iha halo animasaun iha acara. Ami halo animasaun ne'e, a parte ida-ne'e mós ami tenke buka osan, ho maneira ne'e mak hasai foto selu 50 sen. Hasai foto selu 50 sen, kada badut ida hasai foto selu 50 sen. Iha ne'ebá ne'e osan ami hetan, ami-nia osan ne'e ami sei jere ba parte tolu. Osan mak ami hetan ne'e ami sei pertama ami sei halo asaun karidade ba ha'u-nia membru sira. Segundu, halo asaun karidade ba ema hotu-hotu. Terseiru ne'e ami tau osan hamutuk para hodi sosa fali kostum seluk. Balu ami bá halo animasaun, alin ida halo tinan, ema ida halo tinan, nia dala ruma ta'uk, nia la hasai foto ami. Kada vez nia família sira mak hasai foto ami, balu ta'uk, ta'uk duni, la besik ami, balu ida la ta'uk ne'e mak besik ami. Balu ne'e iha. Agora daudaun iha ualu, inklui mós iha Santa Claus, tanba Santa Claus ami la sura, ne'e só tun de'it pada saat Natál de'it. Agora daudaun iha hitu, semana oin tolu mak mai fali, ne'e hamutuk 10. Primeiru mak iha Mickey Mouse, Minnie Mouse, Spider-Man, Panda, Doraemon, Winnie the Pooh, ho Pokemon. Tolu mai tan ne'e, Teddy Bear, SpongeBob ho Minions. Husi profisaun ne'ebé sira hala'o durante tinan ida ho balun ona, hanesan animadór badut ka pallasu, Abraão ho nia kolega na'in 12 ne'ebé kompostu husi feto na'in tolu no mane na'in sia. Agora daudaun membru hamutuk 12 orang, 12 orang ne'e feto na'in tolu. Feto na'in tolu, sira ne'e mesak estudante UNPAZ hotu de'it, só na'in rua de'it mak husi UNTL. 12 munisípiu ne'e inklui hotu de'it. Ne'e Lospalos só ida rua de'it, restu ne'e maioria husi munisípiu seluk. Tergantung ne'e, karik bá halo animasaun iha Motael ne'e, ami só haree liu ba tempu iha sábadu ho domingu. Mas bá fali atendimentu, bá fali iha atu atende ema nia, halo animasaun iha ema nia acara ne'e, ne'e tergantung sira. Sira hakarak dehan loron, bá ami atende loron, hakarak dehan kalan, entaun ami atende kalan. Kada vez ne'e iha acara ne'e mós kada vez rata-rata ne'e hotu-hotu iha sábadu ne'ebé free, oras free. Ami bá ne'e atende ho free de'it. La inkomoda. Ami kada vez ne'e, ami bá halo animasaun ne'e, fin de semana de'it. Fin de semana ne'e, kada vez ami bá ne'e, bá iha Motael. Depois ami mós agora hetan konvite husi, hetan SMS husi sira husi parte plaza nian, entaun sábadu ne'e, ami bá halo animasaun iha night market, iha plaza hotu de'it. Ne'ebé ami bá ne'e, sin. Ne'ebé ami bá ne'e iha fin de semana de'it, sábadu, domingu de'it. Ami só iha dezafiu, iha preokupasaun de'it, ami iha fallansu boot ne'e mak transporte. Tanba ami mesak iha motór hotu de'it, balu motór la iha, prontu kuandu ema aluga dehan bá iha jam 8, bá iha jam 7, mas dala ruma ami bá tarde uitoan, ami iha fallansu ne'e transporte de'it, ami bá tarde uitoan, tanba transporte ne'e, kada vez ema na'in lima mak bá, mas motór rua de'it, jadi tula bá mai, bá mai hanesan ne'e oras liu tiha ona. Ida-ne'e mak ami-nia preokupasaun de'it, transporte ne'e de'it. Ami só preokupasaun transporte ne'e de'it. Ho sira-nia lema animasaun maka "Imi-nia kontente mak ami-nia atividade". Nune'e sira sempre halo animasaun iha fatin públiku, no dala ruma iha serimónia aniversáriu labarik nian, hodi halo kontente ema hotu, liuliu ki'ikoan sira ne'ebé selebra sira-nia aniversáriu. Tuir ami-nia moto ida fali, ami dehan oferese di'ak liu duké goza mesak. Moto ne'e, ne'e halai liu ba iha asaun karidade. Tanba durante ne'e ami halo ne'e, ami halo asaun karidade, halo animasaun, ujung-ujungnya halo asaun karidade. Durante ne'e, osan mak ami hetan, ami halo asaun karidade, pertama ami halo tiha ona asaun karidade, animasaun asaun karidade iha Aisão, aleijadu sira-nia fatin. Kedua, ami foin inundasaun tanggal 7, inundasaun iha Hera. Ami, ha'u rasik lori ha'u-nia boneka sira-ne'e, ha'u-nia membru sira bá hotu, lori roupa bá oferese ba uma 23 KK, ha'u fahe hotu roupa ba sira, roupa, Energen, ho biskot sira-ne'e, ha'u fahe hotu ba sira. Ketiga ne'e mak ha'u halo asaun karidade, ha'u fahe nasi-kotak, bee, masker, revisadu, fahe husi terminál Becora to'o Tasi Tolu, ha'u rasik aluga kareta, terminál Becora to'o Tasi Tolu, husi dadeer-saan to'o meiudia. Ha'u fahe hahán ne'e ba sira, ba ema ne'ebé mak ai-leba sira mak tuur estrada ibun, fa'an sasán iha estrada ibun, ba avó sira ne'ebé mak uma laiha tuur estrada ibun, inklui mós ba ema bulak sira, ema moras mentál sira. Tanba ne'e mak ami-nia moto ne'e, ami hetan osan ida, tenke ser tau hamutuk hodi halo hanesan karidade. Grupu animadór badut ka pallasu ne'e maioria estudante de'it, no profisaun ne'ebé sira hala'o ne'e la iha objetivu atu hetan lukru ba sira an rasik, maibé sira mós halo asaun karidade ba ema sira ne'ebé presiza, maske la barak, maibé natoon de'it ho sira-nia lema ba asaun karidade: oferese di'ak liu duké goza mesak. Durante ne'e ami halo asaun karidade, karik durante ne'e kolega sira mak iha interese hakarak ajuda ami parte materiál balu, para saida ami halo asaun karidade, mas sé mak hakarak ajuda ami ho materiál balu, mai ita tau hamutuk hodi bá ajuda maluk ne'ebé mak presiza. Abraão ho nia kolega badut ka pallasu hirak ne'e la hetan lukru ne'ebé maka'as, kompara ho kostum ne'ebé sira sosa, hodi sira uza halo animasaun. Maibé sira kontente bainhira ema seluk bele kontente ho sira-nia prezensa nu'udar animadór badut iha Timor-Leste.